Tai noni kono osubida, twi ni simi belai je osubida mo sapai di. Chini yang bo lama so osubida. Yang khe Nangliya, 12 tarikh o. Belai hambai joto hasteni lukurokno tai media takhuk chwngno bo. Tini to chwng bishes khlainai chini o 16 Mandai Pulinpur constituency ni bisingo puila o chwng Khamting Bari ADC village ni bisingo ayang Ganthaleng jotoni sai durgom area, jete remote area, ah jaga o chwng puila o thanglaikha. Tamni bagwi hwnkhe ah jaga o chwng khnakha dirgo din romwi ah jaga o kunu neta montri ah jaga o thangwi ah jaga kunu borokni kaham hamya rok nainai ba chernai kwrwi hwnwi khnamani bagwi ang puila o ah jaga o uansukha, ah jaga thangwi puila o ah jagani lukurok bai malainai tei chini bubagrani je thansani kok tei je bwskangni 12 tarik je chongmari o bubagrano kwplai khlainani bagwi chwng tini nogo nogo chwng as a candidate hisabwi ang jotoni thani o bubagrano kokno ang twlangwi thangkha. Moni yagulo chwng haino hai mo Birgudas bisi ba Birgudas ADC village ni bisingo Dumti Bari, aboni yagulo haino hai tei kaisa Charguria bisini ayango Nobin Singh Para, yang khe bo Taluk ni chwng sinio. Ah jaga rogo chwng thangwi nai chini Tiprasa takhuk chwng bai, chini Tiprasa bukhuk chwng bai chwng tini nogo nogo chwng thangwi bubagrani kokno chwng prochar khlaikha. Tai tini o prochar khlaimani bisingtwi ani khao belai khe ang phan mankha. Tamni khe tini Tiprasa rok busu jati bubagrano hamjak, tai bubagra bai chongwi rohorjakmani hwnwi ang tini belai khe joto okra chakra rokni hamari, borokni ashirbad, tai bwskangni salo je borok borokni khuktwi no sakha je chwng kwplai wngwi tongo, aboni bagwi tini o door to door campaign belai khe ang tongthokmani hai ang sak sakno feel khlaio. Lukurokni response to belai positive. Tabuk o jorao hoito baksa baksa uansugwi tongmano borok rang kisa misa rwinai, kisa misa manwi khwnwi rwinai borok logi twlangmani hinwi, phiyaba tini chwng nukha kwbangma okra chakra rok, sikla rok, sikla rokni kok to sanani kwrwi, bwrwichwk burani kok, jara chakra rokni kok to sanani kwrwi. Bubagrano, bugrano simino jotono asa biswas, karon tai chwng nijibo saimano bubagrano karwi tai sabo tongsi o dophano, o Tiprasa dophani, o ha dophani kok sanai tei kebo kwrwi kha, kunu Tiprasa leader kwrwi kha se. Tini chwng si nugwi tongo o jagao jonojati jara leader sini hwnna rok. Borok sudu matro pot, rang, amo hai khe borok amono simi uansugwi borok himlai tonglaio, abo lukurok saimano, tamo khe tabuk borok thani borok rang rikhe borok rang nanai, borokno manwi khwnwi rikhe borok manwi nanai, phiyaba boni logi borok kebo phano kwrwi. Aboni bagwi ang fully confident, mo constituency o tini puila ang door to door campaign khlaimani yagulo lukurok thani obono mankha, lukurokni ashirbad. O ashirbad obo rang bai bo maya, obo ri ri bo maya, manwi khwnwi ri bo maya hai se. So obo ani ya, obo bubagrani totally credit, bubagrani je hamari, bubagrani je borokni proti je samung khlaimani, aboni bwthai hisabe ang tini lukurokni thani o ashirbad ang mankha hai se. Tam kok kwcharmung tongphino lukurok? Lukurokno obono kwcharmung tongnai, lukurok bubagrano jotono tabuk poito khlaio. Tamo khe bo je kisa misa bororok, kisa misa rang puisano hamjagwi jara dophano phalnani bagwi jara tiyar wngwi tongnairok, jara kisa misa manwi khwnwi lub bai tini je bororok, tini bubagrani je kokno borok khnayaui tini je dophano phalnairok, ang norokno koinani muchungo, norokni je a lama abo mwthangjaknai lama ya, nokni a lama abo bai chini Tiprasarok mwthangjaknai ya. So aboni bagwi mansak chini bubagrani o thansa o norok phaidi, bubagrano norok phan rwdi, haikhe se chini Tiprasa salsa yoksama mannai. Norok je tini unnoyonni kok sao, a unnoyon norok jeswk phano chesta khlaidi, norok khlai maya, tamoni bagwi hwnkhe norokni thani a khomota kwrwi. Chwng totally saimano o ha-o, o rajyo o chini kunu phan kwrwi khai se. Chwng tabuk jesa party phano khlaidi, Tiprasani manthai hwnkhe buini chakor wngnani, buini tola tongnani, buini thani chwng sanani hai se. Nwng oro jonojati khlaidi, nwng o jagao Bamfront ni nwng Gonomukti Porishod khlaidi, amo bai nwng nini Tiprasano kunu din tei mwthang maliya. Tiprasano mwthangnai ekmatro kaisano tongsi abo wngkha bubagrani Tipra Motha Party, omo bubagra bai swnamjak. Karon bubagrani thani o kubui tongo, bubagra Tiprasano thokainani bagwi kunu dino phano bo kunu jagao bo compromise khlaiya, aboni bagwi ang lukurok thani obono koinani muchungo. Joto lukurokno tabuk jorano simi naisingjak, tamkha je kisa misa jar tabuk wngwi tongnairokno ang koinani muchungo, norok jora tongsini bubagrani thansa o norok phaidi. Abo se norokni bagwi kaham wngnai hai se.